Le Khristu sungah kong it thuzui u le nau, nu le pate, tuni lungngaih ding lungdamna Lai Siangtho in ah Mate a lian 10, a neu 1 panin ah 7na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah nungzuipi 12te a teelna thu i mu hi. Hih thu tawh kisai in ah tawmcik khat i lungngaih ding in ah thu nam thum om hi. A masa penpen in ah Topa Jesu in ah ama in nasep a sem ding in ah, ama i a muan mi 12 a teelna hi a, tua a teelna sungah kuate teel hiam? Tua ciangin ah bang a sem ding in ah teel hiam cih thu tomno cik khat i lungngai khawm ding hi. Topa Jesu in ah leitungah hong paisna pen ama i nasepna vantung gam tawh kisai lungdamna thu a gen ding. Lam khat panin a ci leng in ah vantung gam nopsakna leitung a tun theih nading in ah hong pai ahi hi. Tua hong paina thu, lungdamna thu amah in ah a gen khit tak ciangin, ama i gen lungdamna thute amah a om nawn loh ciang, mihing ahihna tawh leitungah a om nawn loh tak ciangin a gen zom ding. Tua ciangin ah nasep hoih a sem zom ding in ah amah in ah ama i a muan mi hong teelkhia hi. Tua hi in ah hih ama i teel mite, nungzuipi 12te in ah kuate hiam ci in ah i et kik tak ciangin, pawlkhatte in ah siah dongte hi a, pawlkhatte in ahih leh minam lungsim a vei, minam lungsim a nei mahmahte a om mah bangin, pawlkhatte ahih leh nasep lianpi a nei hi tuan lo in ah ngabengte na hi lel uh hi. In ah hih i et tak ciangin ah Topa Jesu in ah ama i teel mite pen leitung pilna siamna tawh kisai in ah a sang, leitung pilna siamna lamah a madawkte hi tuan lo a, mite in ah a pi muh khol lo, mite in ah tua zahpi a amau i muan le suan ahi khol lo mite lak panin ah hong teelkhia hi. Gentehna in gen i ci lehang in ah Matthew in ah a khunkhan siah dong na hi lel hi. Tua a siah dong mi ahihna nangawn pen mite in ah hoih a sak khol lo, mawh nei mi a tuat na hi lel lai hi. Tua khit tak ciangin ah Simon zong pen hih minam lungsim a nei mahmah khat na hi in ah, midang pawlkhatte in ah zong hih pa pen minam lungsim nei lua hi ci in ah a na ngaihsut khat hi a, a dangte ahih leh zong pawlkhatte in ah ngabeng, lui sungah gun tawh, gunkuang tawh ngabeng in ah, sun ah, zan tawh ngabeng in ah, tua tawh a kivak mite na hi lel hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in bang hangin amaute na teel hiam? Amaute i sep ding in ah bang hiam? Topa Jesu in ah hih mite a teel khit tak ciangin ah bang semsak hiam cih leh, note pai unla, vantung ki-ukna hong nai ta hi ci in ah va gen un ci hi. Amaute i sep ding pen na dang tampi hi lo in ah, vantung ki-ukna thu, vantung gam hong nai ta hi cih lungdamna thu a gen ding in ah a teel ahi hi. Tua ahih manin hih lungdamna thu a gen ding in ah Topa Jesu in a teel tak ciangin, leitung pilna siamna a nei tampi tak, a dang tampi tak om ding hi napi in ah amaute na teel tuan lo a, mawh nei mi a kiciamtehte, mite i pa, mite i pi et khol lo ngabengte na na teel lel hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in amaute hihte teel leng in ah, kei i nasep maban sem zo ding uh hi cih upna nei hi, lametna nei hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah nungzuipi 12te hong teelkhia in, amaute tungah authority a kici septheihna aana zong na pia pah hi. Tua a piakna tungtawnin ah nungzuipite in ah Topa Jesu i gen bangin, Topa Jesu i lahsa nuntaknate bangin genin nungta in ah lungdamna thu hong tangko uh hi. Tua ahih manin ute naute, hih lungdamna thu, lungdamna Lai Siangtho tungtawnin ah eite in ah bangci bangin ah tha la thei ding hiam? Pasian in ah ama nasem ding a teel mite in ah ama i lungsim tawh kituak mite teel a, ama i na a sem zo dingte, amah a muang taktak mite bek na teel hi cih khatna ah i mu thei hi. Tua khit tak ciangin ah ama i a teel mite in ah bang sem leh deih hiam cih leh, tuucingna a sep theih nading deih hi. Tuucing i cih tak ciangin ah bang hiam? A tuute a vak, a tuute a khoi, a tuute a kem, a tuute gal le sa panin ah a dal cihna hi. Tua manin ah hih nungzuipite in ah tuni ciang dongin ah nungzuipite i panin ah hong kizomto ahi Pasian nasem, a lianbel siampipa kipan Cardinal siampi liante le siampite in ah hih tuucing nasepna tuni ciang dongin ah hong semto hi. Tua pen Topa Jesu i a piak aana, Topa Jesu i a piak tavuan tuni ciang dongin ah kisemto ahihna zong nihna ah kimu thei. Tua khit tak ciangin ah Topa Jesu in ah hih nungzuipite tungah a sawl mah bangin, tuni in ah hih lungdamna thu a tangko dingin ah mission nasep a sem dingin ah nungzuipite bek hi loin ah tuisawpna a ngahsa ei Khristian, Catholic Khristian khempeuh zong hong sam hi cih i phawk ding ka deih hi. Ute naute, ei Khristian, Catholic Khristian te in ah tuisawpna i ngah a kipanin ah eite in ah mission na a sem thei mite hi. Mission na sep thei mi tavuan hong kipia ahi hi. Tua ahih manin tuni nungzuipite bek hi loin eimah mahmah in zong hih lungdamna thu i tangko ding Topa in hong deih hi. Lungdamna thu in ah Pasian gam, Pasian ukna gam hong nai ta hi. Pasian ukna gam, the kingdom of God i cih bang hiam? Itna tawh a kidimna, thuman thutak tawh a nuntakna le Kha Siangtho sungah lungdam theihna hi. Tua ahih manin ah hih lungdamna thu eite in ah a tangkote le lungdamna thu tawh a nungtate tuni in ah i cih nading, eite in ah itna tawh nungta in, khatna ah, a nihna ah thuman thutak tawh nungta in, tua khit tak ciangin ah Kha Siangtho sungah a lungdam theite i cih dingin ah, tuni Lai Siangtho tungtawn ah tha la ciat ni. Tuhun tu laitakin haksatna, gimna, haksatna, buaina tuamtuam tampi takte kawmkal ah eite in ah Topa i hehpihna, Topa i itna le Topa i hong cinkepnate a thakin ah phawk kik in, tua Topa i itnate eite in ah eite mahmah in ah mukhin ciamkhin i hih mah bangin mite tungah zong i ciapsak ding, a lungkham mite, a cimawh mite eite in ah i kam tawh ahi zong phial bek zongin ah eite in ah tha pia in, eite in ah i neihsa sum le paite, neih le lam i neih le zong tuate tawh i huhna tawh hih Topa Jesu a gen vantung ki-ukna gam eite in ah hih leitungah a phut zo semsemte i cih ding tuni in ah hanciam ciat ni ci-in ah vekpi in ah kong zawn hi. Vekpi tungah Topa'n thakin thupha hong pia ciat ta hen.